Ég heiti Hlédís og ég á hraðamet í því að vera blómlegur atvinnurekandi að ég hélt allavega. Nei, gekk vel í það að vera bara örri með lausaleikusprófa. Þetta tókst mér bara á örfáum mánuðum og eiginlega alveg magna. Ég fór eiginlega úr alveg svona sky high sko, þú veist, að niður í ekki bara að vera ein með barn, heldur líka barn sem lenti í alvarlegum hjarskifæðingu. En þá lærði maður líka dýrmætustu lektíu allra tíma og bara rosalega intens skóli en jafnframt besti skóli lífsins að ég vildi að allir foreldrar væru það heppnir eins og ég var að ég fekk barnið mitt aftur og gengur óbúslega vel. Þannig að þá það sem að ég hef kannski umfram aðra að þegar maður þarf að byrja alveg á byrjunarreit, maður lendir á einhverjum slöngurreit og bara kastað, þú veist, fjárhagslega eða bara lífslega séð einhvern veginn alveg aftur að þá ef maður ekki að pirra sig á þeim hlutum sem að skipta ekki máli, þú veist, að þetta einhvern veginn alveg svona, eins og ég segi, erfiðasti skóli lífsins en jafnframt svo dýrmætur. Ég líti á þetta sem dýrmæta reynslu í því hvað skiptir raunverulega máli og hvað ekki. Það stendur alltaf frammi fyrir vali. Mér finnst maður ræður ekki forsendunum í lífinu, þú veist, þær geta verið alls konar og þær eru bara djöfulegar á köflum og bara þannig það bara, við þurfum bara að horfast í augu við það. Fólk þú veist, í fyrsta lagi lifum við bara í 80 ár pluss eða mínus sem galið, því að maður kannski rétt eitthvað bara þú veist, fertugt eitthvað, áttar sig bara eitthvað eða upp úr 30 bara eitthvað, já, heyrðu, og svo, þú veist, þetta alveg bilað, þetta ætti að vera alveg miklu lengri tími, þú veist, þegar maður lagsir, en þú veist, ef maður heppinn, þá lifir maður í 80 ár pluss mínus. Svo getur maður lent í, þú veist, veikindum og slysum og þú veist, maður getur mist sína nánustu og þeir geta veikst og þú veist, þetta einhvern veginn, forsendurnar ekki og líka börnin, þú veist, ef til að byrja með ætti að vera eitthvað svona vottor sem fylgir börnum bara ekkert kemur fyrir barnið og það verður hamingjusamt, þú veist, það einhvern veginn, ef að heimurinn væri fullkominn, þú veist, en við þurfum bara að lifa í þeim heimi sem og þeim forsendum sem og það alveg, þú veist, það bara svo vel hægt, þú veist, að við erum kannski of upptekin við, þú veist, þetta þær erfiðu forsendur sem við erum að glíma við. Við skulum ekki gera okkur lífið erfiðara með að vera að búa til einhverjar falskar forsendur sem við erum að eltast við, alveg eins og rólausir hundar sem skiptir ekki neinu einasta máli. Þú veist, þegar maður horfir á heildarmyndina og ekki talað um að þeir sem að kveðja þennan heim, þú veist, þegar þeir eru spurður hver þín mesta eftirsjá, að það einmitt þetta að vera að eltast við einhverjar svona mjög oft efnahagslegar þarfir sem eru í rauninni bara svona einhverjar platþarfir, sko. Ekki eina raunverulegu hamingju. Þannig að ég veit ekki, hálffullt, hálftómt, þú veist, ég gæti eftir mína veltu, þú veist, sem var alveg eiginlega á öllum sviðum, sko, að þá gæti maður verið með einhverja bölsýni og brjálæði, en það dásamlega. Ég get svolítið ráðið, þú veist, hvernig ég lít á hlutina. Og sem betur fyrir þá held ég að mér hefði tekist að líta svolítið á það, reynt að vera bjartsýn, en ég hef alveg gefist, í byrjun gafst ég 100 sinnum upp, þú veist, mér fannst alveg djöfulegt, þú veist, ég settist á gólfið og bara grenjaði með hori, þú veist, og var alveg bara, þú veist, ekki hægt að fá varamann á Vesturgötuna, ég bara get ekki meira, þú veist, en lífið ekki þannig, það ekki bara að flauta og bara, heyrðu, hún búin að gefast upp á Vesturgötu 59 og vantar nýja manneskju til þess að, þú veist, maður bara stendur upp og heldur áfram að snýta og skena og skipta um bleiu og eitthvað og lífið heldur áfram sem betur fer, bara, og það dásamlega.